Thiec ɛnɛ. Ala Kuoth Baibul kɛnɛ Cɛytan Baibul kä, ɛŋa ci raan mɛt ɔ kä kɛ? Kiɛ Kuoth Baibul kä kɛnɛ thɔl, ɛŋa ci raan mɛt ɔ? Kɛ ɣöö ram mi mɛt raan kä definition dɛ ɣöö mi mɛt raan, ɣöö mi ken raan la thuɔ̱k. Kä definition ɛn ŋäc kɔn. Ɣöö mi ken raan la thuɔ̱k. Ci ɣöö mi ci raan jiök i̱ guay ɛmɔ te ni kɔaŋ ji̱dɛ. Mi ɣöö math bi yɔ̱ŋ. Kä ci gul te ni kɔaŋ ji̱dɛ, te ni pi̱w ji̱dɛ. Kä ci ram mi nɔŋ mi jiök inɔ, guay ɛmɔ te ni pi̱w thi̱n, ci te ni kɔaŋ thi̱n. Ram mi jiök ji̱ guay ɛmɔ te ni kɔaŋ thi̱n, lo̱k ɛn ɣöö bi math kɛ pi̱w, bi rɛwdu bɛ thuɔ̱k. Go̱r ɛn ɣöö bi li̱w. Kä yɔm mi ci math cikɛ bi jek la pi̱w. Kä ci ram ɛmɔ cɛ wä jiɛn, cɛ wä lar nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛn ɣöö ci gat wec cɛ lɔ math. Cɛ math kä pi̱w tin kä guay ɛn da̱a̱n cɛ jiök i̱ ɛ kɔaŋ. Ɛn tämɛ ci rɛwdɛ thuɔ̱k cɛ ni kɛ kɔn. Ɛŋa ci raan mɛt ɔ kä nɛy da̱ŋ rɛw? Ram mi jiök ji̱ nɔmɔ kɔaŋ kä gul a pi̱w, kä ram ci bi jiök nɔmɔ pi̱w ci kɔaŋ, kä ci bi jek la kɔaŋ, ci bi jek la pi̱w. Kä ram mɔ bä cɛ wä lar ɔ, finally cɛ admit ɔ nɛ kɛ pi̱w. Ɛŋa ci ji̱ mɛt ɔ? Kɔn cuanɛ dual kɛ la thuk. Thuɔ̱k kɛ jɛ ŋuaa, ji̱n mi ŋɛth Kuoth. Thil ram mi ŋɛth Kuoth mi la lo̱k lat kɛ thuɔ̱k. Ɛn ni ja̱ŋ kä ruaadɛ mi dual kɛ ba näk, jɛ la dual kɛ ba thuɔ̱k lat. Kä jɛ la ŋuaŋ kɛ thuɔ̱k kɛ la ŋuic ɛ bi thuɔ̱k nɔŋ riɛk. Canɛ wä thi̱n. Canɛ wä kä Tuk Cäkä Ɣɔaa. Ciök 2. Ciök 2 bɛth 15. Tuk Cäkä Ɣɔaa, ciök 2 bɛth 15. Banɛ jek thi̱n. Ya. Ɛn ɣöö ɛŋa mɛt raan ɔ? Cɛ wänɛ. Kä cu Kuoth Nhial ni Kuoth raan ka̱n, kä cuɛ jɛ la̱th rɛy kakä Eden, kɛ ɣöö bɛ jɛ pur kä bɛ jɛ yop. Ala wi̱c mi raan ca cak la bɛ pur, ci ɣöö yɛn nɛy bɛ puɔ̱r bɛ tok kɛ ɣöö cɛ duer. Kɛ ɣöö kɔn go̱rɔ banɛ duɔ̱ɔ̱r banɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ gɔaa. Kä cu Kuoth Nhial ni Kuoth jɛ luäk ɛ bum ɛlɔ̱ŋ wëë mi̱thni rɛy jiɛn kakä diaal ce̱tkɛ min go̱o̱ri. Kä ti̱i̱dɛ cu mi̱th jiaath in jak raan kä ŋäc mi gɔaa kɛnɛ mi jiääk. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ jɛ wä cam kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ bi dhil li̱w. Cɛ jiök i̱di, mi wi̱i̱ jɛ wä cam ɛn jiaath jak raan kä ŋäc mi gɔaa kɛnɛ mi jiääk kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ bi dhil li̱w. Lani kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Ŋa̱cɛ jɛ. Kɛ ɣöö go̱o̱r raan ɣöö i̱ ca Baibol, i̱ ca bi lar mi di thi̱n i̱ ɛ kac kiɛ tëëkɛ mi tekɛ diw thi̱n. Tëë ni ti ŋuan ti la ja̱ ɣɔn run lar nɛn ɛ lot nuɔn i̱ bi li̱w. Kɛ ɣöö ci lia̱a̱ mɔ cäŋ mɔ lot kɛ mɔ lot nuɔn ɛ lia̱a̱ dɔ̱diɛn bi wä ben kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. No, ci jɛn. Kɛ ɣöö mɛni raan ca pi̱i̱n wä bi mi̱th kä jiath tëëk. Thilɛ mi romɛ kɛ nɔm. Kɛ jiath tëëkä kɛnɛ jiath ŋäc ŋuani kɛn da̱r rɛw cakɛ pir raan wa ci raan kɛ dee cam. Ci raan lia̱a̱ bi ben tok kɛ cɛ jiath cam. A ko̱n ɔ kuamɛ canɛ wä kä Genesis ciök 3 bɛth 1 wänä kä 7. Ca wä kac nath jurä. Nɛnɛ jɛ thɔl jɛn ɛ jɛn ley mi pɛl pɛl kɛ pɛl mi wän wän rɛy leyni diaal tin ci Kuoth Nhial ni Kuoth kɛ cak. Cuɛ ciek thiec i̱ ci Kuoth yɛ ku jiök i̱ cia bi mi̱th rɛy jiɛn kakä diaal. Look how ŋäcɛ jɛ din thɔl ɛn ɣöö nɛnɛ ci Kuoth na jiök i̱ cia bi mi̱th rɛy kakä jiɛn diaal. Kä jɛ rɛy kakä diaal. Ŋäcɛ jɛ din secret mɔ. Ŋäcɛ jɛ di. Ci Kuoth larɛ. Ŋäcɛ jɛ di. Mi kɔn wä define ni Cɛytan, which mean that Cɛytan mɛni mëë cɛ ben piny ŋot ŋäcɛ secret ni Kuoth. La ŋɔak go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn guic ɛ gɔaa. Cɛ jiök inɔ. Cɛ jɛn. Kä cu ciek ɛ loc i̱ dee kɔ dee jiɛn kakä cam. Kä ci Kuoth ɛ kulɛ lar ɛnɛ ɛn ɣöö cuarɛ mi̱th kä dee jiaath in te däär kakä. Kä cuarɛ jɛ cay guäär. Mi wiaa jɛ cam bia li̱w. Kä nɛnɛ jɛ. Cuɛ ciek cu jiök i̱, kacɛ jɛ. Cia dee li̱w. Kɛ ɣöö ŋäc Kuoth ɛ ɛn ɣöö mi wiaa jɛ wä cam bi wuɔ̱thkun lɛp, kä bia cu pa̱a̱r kɛ Kuoth, kɛ ŋäcdun kɛ gɔɔy kɛnɛ jiäk. Ɛnɔ mëë ci ciek jiath car ɛn ɣöö ɛ mi dee rɔ lot kɛ mi̱eth, kɛn ɣöö gɔaa nendɛ. Kä di̱t lɔcdɛ kɛ jɛ kɛ ɣöö ɛ mi dee pɛl ran jakä ro̱ŋ. Ɛn ɣöö mi gɔaa mi lot rɔ kɛ mi̱eth kɛn ɣöö mi di̱t lɔcdɛ kɛ ɣöö mi dee pɛl ran jakä ro̱ŋ ni ŋäcdiɛn ɛn ɣöö ŋäc kɛ tɔ̱tɔ̱ ɛ ram mi kui̱ dääk kä mi jiääk kɛnɛ mi gɔaa. Puɔ̱nydɛ question. Cuɛ rɔ puɔ̱t dɔw jiaath ɛmɔ kä cuɛ ji̱ cam. Kä cuɛ gua̱n cieŋdɛ moc bä. Kä cu kɛn diaal wuɔ̱thkiɛn rɔ lɛp. Ala ci kɛn approve ɛmɛ lat Cɛytan ci ŋut te ci wuɔ̱thkiɛn diaal cikɛ rɔ̱diɛn lɛp. Kä cukɛ ta̱a̱ juudädiɛn cu mir. Kä cukɛ ji̱th jiaath ŋɔaap tak ni bieyni kä cukɛ rɔ kuäth kɛ kɛ. Banɛ cuɔ̱ŋ guamɛ. Kuanɛ nyɔk ɛ wä kä Genesis cio̱kä 3 kiɛ Tuk Cäkä Ɣɔaa cio̱kä 3 bɛth 22. Cɛ tha̱a̱ŋ tuk Adam, tuk Adam. Tuk Adam kɛnɛ lip raar rɛy kakä Eden. Cɛ wee ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä 22. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu Kuoth Nhial ni Kuoth cu wee täämɛ nɛnɛ jɛ. Ci raan ku ce̱tkɛ ram kɛl kä kɔn. Ŋäcɛ mi gɔaa kɛnɛ mi jiääk. Ɛ di cɛ riet in lat thɔlɛ ca proof. Ɛn ɣöö ci raan cɛ ce̱tnikɛ ram kɛl kä kɛ kɛnɛ nɛɛkɛ te ŋäc jɛn. Ca prove ɣöö nɛnɛ ci raan cɛ ce̱tnikɛ kɛ. Kä ci thɔl lar di mindan. Cɛ wee moc yɛn ɛ wä cam lo̱k Kuoth ni ɣöö bia pa̱a̱r kɛ jɛ kɛ ɣöö bia ŋɔak ŋa̱c bia mi jiääk kɛnɛ mi gɔaa bia ŋa̱c. Ca prove guamɛ. Cɛ wee nɔ. Cɛ wee bɛ teti mi wä raan wä mi̱th kɛ jiath tekä, kä bɛ cu tëk kɛ tëk mi do̱raar. Look. Ɛ jɛn i̱ raan ci mi̱th kɛ jiath tekä. Ko ci cɛ jiath ŋäc ŋuani cam, ci duɔth ni jiath tekä. Kä jiɛn da̱r rɔ ti kɔn pinɛ. Dämɛ ŋa̱l a gua̱n tɛɛr mɔ. Ram ci pen ŋäc ŋuani kä ci pen wä bi tëk tëk do̱raar. Ɛŋa mëë raan nɔ kä thɔl kɛn Kuoth Baibol kä. As long as deception lot ni wä ka raan lar thuɔk kä definition dɛ. Ram kɛ lar thuɔk ɛ Kuoth Baibol kä. Ci thɔl. Go̱rɛ jɛ ŋɔak ba kä lat ni kɛ gua̱diɛn. Thilɛ mi dɔ̱ŋ mi ca wä nööŋ gua̱a̱r dɔ̱ŋ tëë ni ji̱ Baibol kä bi kuɛn a gɔaa. Nɛmɛ lɛl jɛ ko̱di lɛl jɛ ko̱ ca go̱r bi raan bɛ ŋɔak bɛ kɛ ŋa̱c. Ci lät Kuoth. Kuoth thilɛ process, Kuoth cɛ ŋar mi drama mɔ cɛ dee la̱t. Thilɛ drama bɛ jiath lɛ no̱o̱ŋ ji̱ kakä bɛ jiɛn lɛ pi̱th bɛ raan lɛ jiök cu mi̱th kä jiath ni mɔ kä ŋäc jɛ bi raan kɛ wä cam yɔɔk kɛ ŋun. Tɔ̱tɔ̱ kɛn la cual kɛ fiction. Kuoth ɛ straight. Cɛ lar Gatluak bɛ te thi̱n, Gatluak bɛ te thi̱n, that's it. Thilɛ drama ni ti ŋuan ti cɛ wi̱c, cɛ ŋäc ŋuan lɛ cun wi̱i̱ ran, cɛ ŋi̱eth cak wi̱i̱ ran go̱l kɛ, cɛ ŋäc ŋuan lɛ wä cuɔt kä dɔ̱c jiaath, cɛ ŋu lɛ wä lɛl. All this kä diaal kɛ drama ni. Jɛn nature of fiction, jɛn duɔ̱ɔ̱p la ŋa̱c kɛ nɔmɔ i̱ fiction. Kɛ fiction kɛ made up story. Ca kulɛ bin organize Roman Empire kɛ bɛ kulɛ jɔɔc i̱ te ŋäc ɛmɛn ci tuɔɔk kiɛ ŋa̱t. Mɛni Roman Empire bä nɔnɔ, I mean, mɛni ji̱ Jewish bä, jɛn ta̱a̱ ilɛt kɛn kɛ. Jɛn go̱o̱rä dee mat kɔn gɔaa ba thuɔ̱k lat, thɔl, thilɛ ram mi cɛ mɛt. Ram mi mɛt ran Kuoth tekɛ Baibol. Kuoth tekɛ Baibol ciɛ jɛn Kuoth in thuɔ̱k. Nɛy tëë gɔ̱rä, tëë go̱o̱rä bi na confuse kɛ jɛ. Thank you.